Hey hey hey. Simon angimathi naye ngijambuka khona lapha mengifika. Hey nkunu uyangitsintsisa ngifuna ihamba naye namuhla ngeke. Nguye lo. Ngeke ngeke ngeke. Ha! Ha ngeke. Eh nyalo ngihamba naba masilela la. Ya ya ya. Ngeke ngifuye uyangitsintsisa. Lale ndakutshela wena mangifika nyalo usangiphazamisa la. Ngitamfaka ngitamfaka phela lo 20. Hey! Kuna! Sengibani umemetanga ngathi ngiSimon manje. Hey! Yang yankulu. Sanibonani. Ye Simon. Yebo. So ungene njani la? Angisekhona ukuphuma bengithi ngibhacela wena. Ah, eh. Uhleka yini? Eh eh Simon. Yebo. Usuke ngibhacela mina. Ngong yes, ngongithola. Laleli. Wena ngiyalufuna mina ngikhiphe wena. Yini inkinga wena uyangihambisa. Ngiphumele phela ngisho ukuthi ngenele vey. We lalele. Ngilalele. Ngicela ungidonse. Eh Simon. Yebo. Ungene njani la? Ngene kahle ngikuna inkinga. Phuma kahle. Phuma kahle. Akuphumeki ngikuna ngilalele. Eh Simon. Yebo. Lalele, ngitshe why ubhace wena? Inkinga ngalela la ngiyakhumbula siya le. Eh. Wangihambisa kwaba buhlungu mahotwana. So ubhacile nyaka. Yebo bengithi ngiyabhaca kusaphumeki. Eh Simon utawuphuma ungenephi ungene la tula ngisho. Yebo. Utawuphuma khona la yebo. Ma yenkulu. Lalela.